皆さん、bonjour! 聞き取りシリーズへようこそ。このシリーズは毎日使っているフランス語表現をクイズ形式でやってまいります。行きましょう。今日の表現は J'ai hâte d'être à Paris。はい、もう一回言います。J'ai hâte d'être à Paris。何言ったか、そしてどういう意味か3秒考えください。言ったのはJ'ai hâte d'être à Paris と言いました。はい。早くパリに行きたいです。はい。どうしても早くパリに行きたいねという意味です。はい。j'ai hâte de これは de ですね。母音、ここ母音あるとき D ダッシュになったんですけど、これは de。そしてこれは avoir 動詞ですね。avoir hâte de は、早く、何かをしたいという意味ですね。あとはもう一つの表現はよくフランス人を使っている表現、はIl me tarde de ですね。Il me tarde de はj'ai avoir hâte de という同じ意味です。はい。これですね。これはこれと同じ意味です。なんとかどうしても早くしたい。J'ai hâte d'être、今回はパリに早くね、言いたい、着きたいみたいな、文章だったんですけど、友達とどうしても早く会いたい、と言いたかったら、J'ai hâte de voir mes amis、par exemple、例えばですね。または、il me tarde de voir mes amis。il me tarde d'être en vacances ね。早く休みが欲しい。Il me tarde d'être en vacances. J'ai hâte d'être en vacances. これフランス人よく、言いますね。はい。じゃあ、ちょっと発音の練習、しましょう。J'ai hâte。J'ai hâte。ここ H があるんですけど、発音しないですね。この H は無音です。J'ai hâte. J'ai hâte d'être. J'ai hâte d'être. ちゃんとこのいはもう発音しないんですけど、この T は、発音してください。J'ai hâte. J'ai hâte. D'être。そして次は D ですね。D 音。J'ai hâte d'être。J'ai hâte d'être。ですから、de になりますね。de。すぐ to 音の後は de が、来ます。J'ai hâte d'être。J'ai hâte d'être à Paris。はい、一緒に発音してみましょう。J'ai hâte d'être à Paris. J'ai hâte d'être à Paris. À Paris. Paris. Paris ですね。À Paris. J'ai hâte d'être à Paris. はい、もう一回。J'ai hâte d'être à Paris. はい。じゃあ、だんだん早くなんとかしたいとか、早く着きたい、早くなんとか行きたいとフランス語で言いたかったら、il me tarde de プラス動詞ですね。動詞、原形が来ますね。その後。そして、j'ai hâte de プラス、動詞、
を使ってください。はい、じゃあ、あともう、10回、20回、30回、発音、文章作って、発音の練習、やってみてください。はい。じゃあ、今日はそこまでで、今度のビデオで会いましょう。ありがとう。